Guarda che arriva qualcuno e mi one shotta l'anima Vito mi aiuti cortesemente, grazie Vito Ne ho uno qua sotto Vito Cioè le cose sono due, o mi aiuti o mi aiuti Vito Guarda Guarda Sopra Vito perché c'era uno atterrato Eh no, e dai Col famas, mi sta piccolando Ottimo, ottimo, continualo, continualo Via la minigun Questa è un cavolo di pompa, porco due Dietro Wow Non mi fa male Non fa male Non fa male Vabbè, arrivo Non trovo il pompa Niente, sono morto Non è utile che arrivi Vabbè, perché Ho capito l'andazzo della serata Arrivi, arrivi, caos Arrivi Sì, sì C'è uno sotto, caos Adesso Ho ucciso Sto cacchio di pompa Un altro Spacca la scala Spacca la scala Ucciso Sono in live, vedi Mamma No, te l'ho detto prima Ci sono Cura Avevo visto una pozza da 50 Però non Non mi ricordo dove Pozza da 50 L'aveva Vito Mines Da qualche parte Dove sei morto tu, Vito? Qua sotto c'era una pozza Qua sopra, anzi Eccola qui La bella pozza da 50 Ok Altri Dove? Dai Dove? Ok Da me Ucciso? Buono Lo possiamo terminare? Eh, un attimo Ci sto No, no Fra Quanto lagga Quanto lagga Ragazzi vi giuro Vi giuro Ne butto così tante Che veramente Quelli di me la godo In confronto Non sono nessuno Ragazzi Blasfemia totale Blasfemia totale Ragazzi Ma è fuori di testa Sto gioco Che cazzo è? Minchia ragazzi Mi li gioco Un milione di euro Finco Smetto di streammare Cazzo Per quanti soldi Becco Al super enalotto Cristo Dio C'è gente là sopra C'è gente là sopra Lo so Davanti pure a me Fratello Eh qua Che cazzaggia fa Non c'ho materiali Brows Mi li dai due mazze Per favore Dark Ma che live cringe Che live cringe Cringe as fuck Guys Oh my god Oh shit Oh shit That was so huge Oh my god No Non riesco a giocare Per quanto sto ridendo Eh vabbè Minchia la leggerò Eh vabbè Allora Dark Facciamo una cosa Da bambini giusti Oh Puoi sparare fra Puoi sparare fra Per favore Sì Muori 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 Schifezza Umana Muori Cazzo di schifezza Eh vabbè Eh vabbè Ho matto 8 persone Ma Materiali Zero Perché ne avevano Quei 5 Che ho ucciso io Senti Senti guarda Farmiamo un po' E togliamo usci dalla palla Va Guarda minchia piglio Becco una trappola qua Bestemmia Che chat Ma che sta succedendo Chat Neanche nella puntata di Stranger Things Succedono ste cose Forse Forse la parte più bella è stata Quando mio ultimo è entrato E ho detto Quei noto Oh my god C'è una live un po' La Actilus Bang Mi permetterei di dire Ssshh Mirzo Minchia Mi è arrivato La fede che ne va Mamma mia Minchia Com'è Com'è Che mi hai portato Vitello Vitello Mi pare che ne va Puleggino Puleggino Un bello Puleggino Minchia Pure cipuglia Mamma mia Minchia pure la cipolla Mamma mia Sì scusami Non ti preoccupare Me la mettevi nel letto Forse a corciare Sì Mi hai portato Il pepe pure Eh bella al sangue Come piace a me Per dire Bella notta Mamma mia Bella blua Mamma mia Minchia bella Per dire fidazza Mamma mia Fantastico Strapigliata Mostruosa Incredibile Dark house L'aspettavo Avessi spaccato tutto Nonostante il cornuto Over the top Sta live Brother Qua davanti Brother Devi stare vicino a me Ok brother Ci provo Tu hai palloncini Io no No io niente Ho due palloncini Come Vitello da gaming È un vitellone Da gaming Ok Posciamo questi Assurdo Esatto Sinto Un po' come faccio Con tua mamma Nel senso Chiamate brevi Ma intense Per poi rimanere un po' Insoddisfatto La vita La vita è anche questa Carosin Bacioni Combare Me l'ho bannato Sto idiota Please Grazie Sembra che ce l'avevi Combare Dicevo Ma il cazzo è scioso No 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 Con un idiota Cretino Scemo grave Qua in chat Combare Ma tu ti sei andato Praticamente a suicidare Vedo GG No Non è GG Combare Non ci sono Che era già morto Ma va Fanku Mi chiamano La tua Beer Dove Dark E' qui Soprima Ah Mongoloida Ma stai tirando tu le bombe feto Ambara Si si Ok mi faccio un giughi Non morire per favore Una terra Ottimo Buildati un attimo E ci sono 3-9 secondi Buildati Buildati Uccisi tutti Fantastico Soprima Soprima Snap Elite Ti piacevo chissà Il fratello è là sotto Guarda, guarda, Cristo Dio Là, là, cazzo Non è presa? No Va bene, ok Facciamo così Ci penso io Anche perché ho fatto bene Perché mi prendo anche questo Mi sa che me l'ha visto attirare Obra di Amanda Slur No, no, no Tieni qua, così di full No, tranquillo Moise, compagno Ecco qua l'azzurro Mi dà una benda, per favore E là, è l'ultima scena Mamma mia Minchia silenziata Da farsi i bagni Guarda che bello Guarda, per quanto mi sto antipatico Ci metto pure uno scoppoletto di sopra Pure per coprirlo Oh my God Guarda la Swiss Joe Non male, dobbiamo andare a prendere quel drop No, figlio di questo Eh? La giambe l'hai presa Hanno giampato a sud-estri 150 Non ti preoccupare, mamma Devo fare le giampare Ma chi sono le pighiore? Ah, mongoloide Ma vero avete visto che l'ho killato Quello, vero? Vieni qua, Dark Mario Con nudo Con nudo Tene, va la fanno culo Camparo Mh, già per dire Ti sdrumo Oh No No Non ci credo Non ci credo Non ci credo Carriatela, bro Non ci credo Avevo fatto una cosa perfetta Gli avevo fatto il fake alla trappola pure Perciò Mi ha fatto HS Non ci credo Tutto quello che ti serve, bro Dai Dai Con calma, fratello Non ti preoccupare Non ti emozionare Con calma Tutti i mongologhi sono Bravissimo L'ultimo A sinistra A sinistra, fratello A sinistra Bravissimo Bravo Ma c'è la safe, fratello 1v1 0v9 A con calma, fratello Stai A con calma, fratello 2v2 è proprio arrabbiato sembra non puoi perdere con calma mamma ma che è tutto silenzio? ero mutato da quanto è che ero mutato? dai da un po mannaggia giusto per non farci spottare guarda un attimo a sinistra c'è un spuglio strano tutto il te no a sinistra che rosa facciamo dov'è il spuglio? cast non rubare no no non ci credo mi ha trapassato il muro ma vaffanze no no troppo fari ci vogliamo bene comunque dar vera